update game Kikoran kamu, ikuti juga Kikoran Competition. Daftar sekarang juga. Selain dikenal mantan playboy hingga dijuluki sebagai Sultan Andara, Raffi Ahmad ternyata suami yang jahil. Saking jahilnya, Raffi tega merekam sang istri Nagita Slavina alias Gigi yang tengah tidur sambil mendengkur. Tak sampai di situ, Raffi pun mengunggah video Gigi tersebut di akun media sosial miliknya. Alhasil gegar Akan kehilangan dirimu, tapi aku takut kehilangan cintamu. Tak bisa Pak. Jauh, jauh darimu. Terima kasih. Jauhan dong ini ya. Satu, dua. Lagi satu, dua. Kesana dong. Lagi satu. Udah sayang, kamu boleh belanja ya? Abang nggak? Apa? Mau pakai ini nggak? Enak banget.